cronograma de equipos confirmados, al igual que también los cuartos de final de lo que es la zona repechaje. Sí. Por el lado de las semifinales de la Liga Tucumana de Fútbol, que se van a estar disputando este fin de semana ya, porque el torneo de la primera división del fútbol tucumano tiene que culminar antes de que empiecen los equipos a jugar las celdas pretemporadas para el torneo del torneo regional federal amateur, Sí. que van a estar jugándose a partir del mes de noviembre. Va a estar arrancando el torneo. Es verdad, muchos dicen es muy deficitario para los clubes tucumanos, es muy deficitario para lo que sucede en el país y para cada uno de los equipos. Le agradecemos a Futbolero por las imágenes del partido que se jugó el fin de semana entre el conjunto de Jorge Newbery y el conjunto de Sportivo Alfredo Guzmán, que se terminó disputando en el estadio del conjunto de Jorge Newbery, el conjunto aviador, que cayó en condición de local por 2-1 en un partido correspondiente a los cuartos de final del certamen de la primera división del fútbol tucumano, y que de esta manera se termina yendo el conjunto de Jorge Newbery en esta instancia, un equipo que lo daban como candidato en el torneo de la Liga Tucumana de Fútbol, pero que se terminó yendo en esta instancia de cuartos de final del certamen, y las semifinales que se van a estar jugándose a partir de este fin de semana, que se van a estar disputando las semifinales del torneo, van a tener a 4 equipos que van a ser anfitriones, por así decirlo, en un solo estadio. Van a jugar, me parece a mí, las semifinales. Todavía no está nada definido lo que es las semifinales. Vamos yendo con la placa, cómo se va a ir dando los partidos de las semifinales del torneo, mientras vamos viendo las imágenes del encuentro de esta victoria de Sportivo Guzmán por 2-1 en condición de visitante ante Jorge Newbery. Y las semifinales se van a jugar a un solo partido en estadio neutral, pero todavía no se sabe bien si se va a jugar con público o se va a jugar a puertas cerradas. Todavía nada está definido, porque la Liga Tucumana de Fútbol lo va a estar definiendo en el día de hoy. El día lunes hubo una reunión entre Darío Zamorate, entre la policía y también entre gente del gobierno de nuestra provincia, para saber qué pasos tomar de aquí hasta el final, lo que será el certamen de la Liga Tucumana de Fútbol, y que será de esta manera las semifinales. De un lado, Sportivo Guzmán enfrentará a San Antonio de Ranchillo. Sportivo Guzmán, que eliminó a Jorge Newbery, y San Antonio de Ranchillo, que eliminó al conjunto de Sportivo Bellavista. Este encuentro se jugó en el estadio de San Antonio en Ranchillo y se definió por penales. Y en la otra semifinal va a ser Deportivo Graneros, que enfrentó a Atlético Concepción y que lo eliminó por penales, y enfrentará al conjunto de Almirante Brown de San Isidro de Lules. Falta definir cómo se van a disputar las semifinales, de qué modalidad, si con público o a puerta cerrada, y los días que se van a disputar van a ser el viernes y van a ser el lunes. Las dos semifinales de la Liga Tucumana de Fútbol. Falta definir hacia dónde también se van a disputar. Un encuentro sí se va a disputar en el estadio de Amalia. Falta definir el otro partido que se vaya a jugar, si se jugará en el estadio Independencia de Tucumán, el estadio de Amalia, o se buscará otro escenario para que se juegue el encuentro. Así que así están definidas las llaves de las semifinales de la Liga Tucumana de Fútbol, donde
Los 4 equipos van a ir por el torneo de la Liga Tucumana de Fútbol. Va a haber un nuevo campeón, porque el campeón reinante hasta acá, Unión del Norte, está jugando la fase reválida, está jugando la zona reválida y no va a poder definir el certamen. Por otro lado, en este torneo de la Liga Tucumana de Fútbol, en la zona campeonato van a salir 3 equipos. De acá saldrán 3 equipos para jugar el torneo regional amateur. Saldrá el campeón, el subcampeón y el tercer, el que termine mejor el torneo. Y el cuarto va a salir de la zona repechaje, que ya tienen definido cómo se va a jugar los cuartos de final del certamen de la Liga Tucumana, y que va a ser de la siguiente manera, que se van a estar disputando el torneo y que van a estar jugándose ya a partir de esta semana. Se va a definir los partidos, van a jugarse cada uno en su estadio. También se va a definir si se jugará con público o se jugará a puerta cerrada los partidos de la Liga Tucumana de Fútbol. Los clasificados a esta instancia son de la siguiente manera. En la zona A terminó como líder Unión del Norte de Burruyacu con 14 unidades. Segundo, Amalia con 13 puntos. Y tercero terminó Central Norte con 13 puntos. Es el equipo que culminó como mejor tercero. En la zona B, los clasificados son San Pablo con 13 puntos y Las Teñas con 13 unidades. Por otro lado, en la zona C, donde se definió el día martes todos los partidos, Azucarera Argentina terminó como líder en la tabla de posiciones con 12 puntos. Segundo terminó Deportivo Aguilares con 12 unidades. Por diferencia de gol, el equipo de Azucarera Argentina termina como líder, porque con Deportivo Aguilares en los partidos entre sí ganó uno Azucarera Argentina y empató otro. Y tercero terminó Santa Ana, terminó como tercero. Santa Ana, que hasta hace unas fechas atrás Santa Ana estaba luchando por no entrar al triangular por la permanencia. Santa Ana protestó los puntos frente al conjunto de La Providencia por mala inclusión de jugadores. Le ganó los puntos el conjunto de Santa Ana y en la última fecha llegaba con amplias chances de clasificar y de mantener también la categoría. Bueno, de esta manera le ganó Deportivo Llorens en la última fecha. La Providencia igualó contra Deportivo Aguilares en condición de local. La Providencia va a jugar el repechaje, va a jugar, lo que será la permanencia por mantener la categoría en la máxima divisional del fútbol tucumano, y Santa Ana estará jugando ya los cuartos de final de la zona repechaje, que estarán jugando de la siguiente manera. Unión del Norte va a enfrentar a Santa Ana. Por otro lado, San Pablo enfrentará a Central Norte. Las otras llaves se jugarán. Azucarera Argentina será local frente a Las Teñas y Amalia será local frente a Deportivo Aguilares. Ahora tienen que esperar programación los equipos que están clasificados a los cuartos de final y saber de qué forma se irán a jugar, qué días y en qué estadios se estarán disputando los partidos, pero ya se conocen los clasificados en la zona repechaje también, donde Santa Ana el día martes se terminó clasificando como tercero en la zona C, como segundo mejor tercero en la fase rival.